En við ætlum að nú að skoða hvernig á að skipta fókusgleri í Canon 5D Mark II. Nú, við skulum byrja að kíkja þess á kassan og það sem í þessum kassa tiltölulega lítið en skulum að skíkja hvað þarna að sjá. Það alltaf einhverjum sem vilja skoða hvað stendur á kassanum og hvernig lítur út og stærðina. Hennar menn geti aðeins þekkt þetta. En ef við kíkjum í kassan, þá glerið þarna. Það matt, þannig að það þarna, það megin. En svo klemma, svona bitkjaftur sem í kassan líka, þessi hvíta með bláa. Og við munum nota þessa klemmu pínlíti til þess að vinna með glerið. Nú, ég ætla að taka linsun af stórfín 1740 ellinsa og ég verð að stýra húsin á myndavélinu upp þannig að það þýr að gæti komið rík en við verðum bara að taka þann séns. Hérna sjáum við glerið upp í og þetta gler dettur úr ef við setjum til dæmis EFS linsunar á þá dettur þetta gler úr. Nú, við skulum opna húsið með bitkjaftinum og það lítið hak sem ofan á hérna kjaftinum sem að ég get klemmt í hérna þetta far þarna. Þá opna ég húsið fyrir þetta gler og kemst þá að glerinu og þá nota ég núna bitkjaftin á þessu fyrirbæri til þess að bíta í gleri og það tvö hög, lítil hög, beggja megin. Ég tek bara í annað þeirra, tek glerið og hérna getum við skoða aðeins glerið, sé það aðeins. Nú, þá ætla ég að sækja hér nýja og ég tek þá í svipaðan stað með bitkjaftinum. Og hér sé ég aðeins glerið, þetta nú aðeins fallera gler og enda munurinn á milli var ótrúlegur þegar maður bar saman. Og við þurfum þá að koma því fyrir í húsinu, við höfum ekki snerta þetta gler með puttunum, það er ráðarlegt. Komum við þá smekklega fyrir og svo notum við litla hakið á bitkjaftinum til þess að smella upp í. Og þá glerið komið fyrir án þess að ég hef komið með puttana í glerið sjálft og það þá bara eins og nýtt. Ok. Takk fyrir.